Reynum að fá foreldra til að skrifa í yngri. Heldur ekki að skrifa sjálf. Já, bara svona, þá foreldra ekki að hjálpa til að það.
pero por lado. A ver, pero por lado.
Anna ja Andrei.
Það verður aldrei svo mikið. Já, ég er í góðum, ég getur ekki á íbáttið. Jóhann, hver er Jóhann? Jóhann. Er það að spila hérna? Það er Óðinn Andri. Og
Sorry, can I get it? Sama kayak itu.
Það er ekki eftir hann senna.
Það er samt ekki alveg. Við færum aftur. Ég er alveg að kæmta mamma.
Ja, me vitum att det är pizzorna.
Pappi, ég er hérna á Hekluhúsinu, bara hérna á græna. Já, núna auðvitað er ég. Að hita upp. Frábært.
móti Hólaráni. Á borði 5 er það Friðrik Henry og Líktaði Ara. Á borði 6 er það Breki og Sigurunni. Borði 7 er það Ari Björn og Ísaki Mána. Borði 8 er það Daniel Smára og Hermann. Borði 10 er það Elvar Aron og Gunnar Hendra. Borði 11 er það Alex Magnús og Friðrik Henry. Borði 14 er það Arnór Tryggvi á móti Adrian Leo.
Kasta det. Weet ik waar hij speelt. Nee, hoor. Ja.
Birgir, okkur að skrifa. Já, hefur þið það? Good.
ætlar að gera svona, ég gera það svona, fólk gera það. Ja, maar die worden als je zegt ja, voor de trouw, dan heb je maar dan kan je zo voor de ring.
þér. Ég vann fleiri leikinn eftir Vóna, sko. Spila með allt. Ég nenni þér. Hann bara hélt einhvern veginn svona, hann bara lenti svona í spjald.
Ég líka, ég spilaði þetta mjög vel. Ég veit bara að ég... Ég taka 6 og... Er þið klárar eða vil ég taka 6 og búna svo? Una.
Nej, usch där. Där är det.
Þarna